Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei ta inisiá un proyekto nobo, Fout Parkeren, ku lo tuma medida kontra vehíkulonan ku ta parker robes den sentro di siudat. Komo parti di e kampaña lo introdusí un parkeersticker ku lo wòrdu pegá riba tur outo ku a haña mal stashoná, pa asina fortalesé e kumplimentu ku lei di parkeo. Sherman Blanken, hefe di departamento di proyekto i taskforce ta amplia. Ayera nos a tin funshonarionan di nos direktorado ku tabata aktivo riba Malecon, e área ku nos a kuminsá kuné. Esaki mi tin ku bisa ku ta un proyekto ku tin basta tempu kaba andando, anto e ta bai over di tereno públiko. Bo tin ku komprondé ku e tereno públiko, e doño di dje ta gobièrnu, anto asta pa esei tin leinan ku ta regla na ki momento bo por hasi uso di tereno públiko i ki ora sí ki ora no. Nos ta tumando nota ku mas i mas último añanan tur hende ta hasi i deshasí pa loke ta trata tereno públiko, alsera, kantu di nan kurá di kas, planta mata pafó, pone piedra, baranka, baki mata, numa ròp. Anto a yega ora mi ta kere pa nos por trese órden bèk. Anto atrobe nos a kuminsá den sentro di siudat, Malecón ayera, pero esei tambe ta bai konta pa henter Boneiru. Manera mi indiká e proyekto ta un proyekto ku ta kanando for di aña pasá. Anto atrobe. E meta prinsipal no ta pa stroba, pa straf, etc. Nos ke pa e pueblo kuminsá komprondé ku ei tin regla. Si mi ke hasi uso di un pida tereno públiko, tin un proseso ku mi tin ku enkaminá. Mi tin ku hasi un petishon, etc. Nan ta nan ta tutse, wak si e ta bálido bo ta bini remarke, asina bo por hasi uso di dje. Anto rei, konsekuentemente nos ke konsientisá e pueblo riba esei, anto nos ta bai faser e. Nos a kuminsá ku piedra ayera. Seguidamente nos ta bai, nos ta kuminsá tambe orientá, inventarisá riba bòrchinan por ehèmpel ku ta pone tur kaminda riba nos tereno públiko. Anto asina nos ta sigui bouwe òp kana yega na tur kos ku eigenlik no ta pertenesé riba tereno di gobièrnu. Manera mi a indiká nos ta bezig ta inventarisá tur e kasonan ki spesífiko tin di e hendenan ku hasi nan mes kulpabel na esaki a wòrdu, nos bisa aangeschreven kaba nos ta benada nan, papia ku nan, dus nos tin atenshon pa esei i nos ta bezig ku nan. Manera nos por mira, si ku mi tin un auto a kore yega, kual ta kai bou di fout parkeren, nos por mira einan no ta un lugar di stashoná. Anto, konsekuentemente esaki ta un situashon eigenlijk ku nos por atendé kuné den futuro. Nos haña, nos por haña un auto asina aki pará, no tin un bòrchi ku ta indiká si por òf no por. Esei bo ta haña ku Nos funcionarionan ta cana yega y ta bay cuminsa atende cu e caso aki. Polis no ta bay stop di haci esaki pasobra tin cu tene na cuenta cu nan ta keda bevoegd, nan ta keda autorisa pa por atende riba esaki. Dus eigenlijk nos ta bien cerca. Gobierno di Boneiru a inicia un campaña pa trece ordo bek riba tereno publico. Funshonarionan a kuminsá ku kòntròl riba Malecon, kaminda siudadanonan a usa tereno di gobièrnu dilanti nan kas pa planta òf pone ophetonan sin pèrmit. E proyekto aki lo sigui despues pa henter e isla. Sherman Blanken, hefe di departamento di proyekto i taskforce ta amplia. Manera bo menshoná, ta trata proyekto Foutparkeren den sentro di siudat. E proyekto ta bai eigenlijk over di tur e vehíkulonan ku ta para robes den sentro di siudat i bisindario. Mi tin ku bisa ku e proyekto ta eigenlijk akapará henter Boneiru, pero nos ta kuminsá ku e punto di enfoke den sentro di siudat. Ayer nos a saka un komunikado pa introdusí esaki, kaminda nos ta splika kiko e proyekto ta bai ta. Anto un parti ku mi ke para ketu un ratu na dje ta e parkeersticker ku nos ta bai introdusí. E ta un sticker ku hendenan lo haña riba nan outo na momento ku nan parkeer robes den sentro di siudat. Nos tin un área ku nos a definí ku ta eigenlijk henter e área di Malecon, di Playa Lechi te na Chachacha. E área ta kore, e ta kue parti di hospital tambe, Mariadal. Esei ta parti eigenlijk di e bisendario di sentro di siudat. Dus loke ta Playa Sentral, Kralendijk i tur e areanan deromheen. Mi kuminsá a splika eigenlijk kiko ta parker robes. Parker robes, ora bo tende esei bo tin ku pensa ku nos tin un lei ku ta splika den dje kiko tur ta kai bou di fout parkeren. E lei ta e Wegenverkeersverordening Boneiru 2019, kaminda den artíkulo 60 ku 61 e ta splika. Presisamente kon, di ki forma, na unda por para i òf no mag para. Esei ta netamente loke nos ta bai kontrolá riba dje tambe. No ta nos ta bai disidí kiko ta fout, kiko ta bon. Nos ta bai hanteer gewoon e lei ku ta stipulá kiko ta fout parkeren. Na momento ku nos yega un vehíkulo fout geparkeerd, mal stashoná, nos ta bai, nos tin un tres fase ku nos ta bai enkaminá. E promé fase ta kaminda ku e outo ta un sticker riba dje. E sticker ta básikamente un atvertensia. Bo ta mal stashoná, anto tene kuenta ku esaki pa un próksimo bia. Esei ta fase unu. Mi tin ku menshoná mesora e sticker riba dje ta bin tur datos di e vehíkulo, unda e ta pará, e orario, e fecha, tur eseinan. Pasobra ta bai registrá esakinan tambe. Nos ta bai hou bij kua vehíkulo tur, kua sticker tur, tur ta wòrdu registrá den nos sistema. E siguiente stap ta di dos bia. Nos haña e mesun vehíkulo fout parkeer òf kualke otro vehíkulo, atrobe un sticker. Esei ta di dos atvertensia. Tambe ta wòrdu registrá. Asina nos kana yega na di tres bia, kaminda e vehíkulo ta wòrdu weggetakeld, manera nan ta bisa na hulandes. Nos ta kita e vehíkulo, bai deposit'é na un lugá ku nos ta warda nan.